Ia. Tumaia. Mai mai. Outou. Te kanga malu. A kere fio i ko. Ia, fio mai ia. Paken. Sorry. Ai mai ko fa sa o i. Ni ngoni a por. Atawa. Ia. Awa ngo wa ta le le a le ta. Le vaega le, le vaega le la tifaga. Akawa, ia pate. Kala we pa ia ia. Kama le aka ko a ko piringi ia. Ia. Ai e kang pasu a ko me au. Malo, sa. Mai. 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 Mai ia. Ia, lau susuga le Tiakono, ia, ua tatalo atu ma le agaga faaaloalo, ia, ia maua se tatou faamagalo. Ma le anu le agaga paia. Le ke whakoia ni tau maka o le agaga lau kawai paia ia ki mātou, tau ala mai ki si mātou ai nei. Whakamuia i mātou, mau i mātou malosi la i tuku a sisi agaga. Ia ai te te ito e pelu a whaola. Ona Keriso lo tātou Alii, Suafa Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ia, faasolo ifo i luma i o i le. Faasolo ifo loa le i luma i o i le. Alii o le Ekalesia la i luma. Lako makamu. Malosi a koe. E. Ka Kava ia e sii atoa ai le pomuni maka atoa i aso ia. E sau mai lona ko pio e, piko luma la ta. E kau kau mai kia kopua. Ua, mai le vai ma, ma luma lai kai kai aso luma le. Ia, a o aloalo malie foi le tautega i le paia maualuga i lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga Pakele. Ia, ae a le saofaiga mamalu ia, i faafeagaiga taulagi, paia i aiga, i matua, aloalii, ia, ae a le mamalu i le aai o Fuipe Group. Ia, le mamalu foi le nofo atoa i le Ekalesia, lona nofo a tofi, aufaipese, e afifio mai Tamaitai Sa. Ia, mamalu foi le paia maualuga i Tapaau, Aiga, ia o lo o nopiai i totonu o le Ekalesia. Ia, i nei vaega o le aso e i ai le manatu o lele ua ua ifo atu le galoa i lona toamaga mukia. A ou te taofi lea, ia, o le a fata ia sina o le manuula i luga o lona fataula. Leaga e i ai le taofi, o aso faapenei, o aso upu, o aso o lauga, e fia gagana ai foi le puagagana. Ae peitai ane, e tu lava le too leaga e matou te taofi, ia, ua pela foi le fala. O faaaugaga le aufaigaluega i lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga Pakele, ia, ae a le aufaigaluega. E le o le matou taofi i lenei vaega o le aso. Leai na se mea ia au i ai sa matou tala, o le agaga o le faafetai tele. O le aso fiafia o Gapo, te uso ia Gapo, po o le tamafo ia Gapo. Ia, o lea ua toomaga atu i lona toomaga mau. Ia, o mea uma ma sauniga uma sa gapatia ma sautia ma laina. Ia, tautigā o le aufaigaluega i lau Afioga le Tiakono o le sa lua mafuta. Ae le aufaigaluega, lau Afioga Pakele o le taitai o le sauniga, le Ekalesia le aufaipese, ua mafaufauga lenei itu o le aiga. Le upu faamafaufauga, le upu folafola, o le tatou Alii Faaola Iesu, ia, o le tatou faatuatuaga lea. E ala i lona maliu toe tu, ia, o le taimi o le a tatou toe tu, ia, o le talitonuga lea faa-Kerisiano. O lenei aso, ia, ua logona lava le mafaufauga o lenei itu o le aiga, ia, le afifio mai ma talaau mai, aemaise le galuega sa fitaituga i ai lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga Pakele, ia, aemaise le nofo a faafeagaiga i totonu o le tatou afioaga. Ona faapea lea o se matou tala, faafetai, faafetai tele lava. Na o le Atua e tauia le galuega, ma e matou te taofi foi, e le totogia le galuega lenei. Ae tau lava o se meaalofa a Gapo e kalamasinei ai le gapatia ma le sautia a le aufaigaluega. Ona faapea lea, Pakele, lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, ia alo mai. Se i taumafai atu uso ma tuofafine, ma lenei itu o le aiga. Ia, o lou faatamalii lea. Lea ua fufau atu. Ia, lea mapusa. Ia, o le suakatua lea. Ia, o le manupalagi nga ua ku apai. Ia, o lo maufikai lea. Ia, o le magite o kamali. Le ia o le malo. Ia, e faamalulu atu. Ia, gaugau ae se mea se tele ia, ia, aua e faigata le aufaigaluega totogi. Tama faasau o le talalelei. Pau au saili saili. Ia, Kele, ia, alo mai, o lau tofa lea. Pau lea o le ie na sai, ia, o le sa taoto i lalo o nei, ia, e tofa ai e lau afioga taitai o le siaki. Ia, Akele, ia, o lou taitai lea. Ia, e 5 pusa apa ni supo, 10 pusa elei. Ia, ia, o lou pasese lea. E mo'i e laka mai i, ia laka mamao foi e ua kaugata foi le penisini, e $1,000. Ia. Lau Afioga i le Tiakono, ia, o oe lava lau Afioga o lea sa vaavaalua lava ma le Afioga Pakele aua le mamoe. E a le galuega fita na sautia ai i ala i lenei taeao. Faafetai tele i lau Afioga, o lea, ia, alo mai. Ia, o lau o lau taitai lea, e 5 pusa paelegi, 3 pusa apa pisupo, ia, ma lau tusi lea, e $500. Ia, lea ua matou usitaia, ia o matou e alu a le i'a faaaloalo, mea ua faataatia foi e lenei itu o le aiga i uso ma tuafafine, ia o matou na o le faaleo, ia, ia, lau susuga tau, tau lea o le faifeau aulelei i totonu o le nuu nei. Ia, o lau taitai lea, e 3 pusa pisupo, ia, ma le 5 pusa apa, apa i'a lea. Ia, o lau pasese lea e $500. Lau susuga alofa, faafetai tele. O ke le o iloa po o ai tonu lea ua head boy. Ia, aga, ia, head boy, second boy ma le first boy. Ah, ia, lau susuga alofa, ia, o lau taitai lea. Ia, 3 pusa pisupo, ia, ma le 5 pusa apa i'a. Ia, o lau pasese lea, e $500. Ia, e, o le tatou nuu lava ua uma ona tofi ma ua uma foi ona taotooto i ona feagaiga. Ia, lea e matau atu e le o i ai le susuga o le Epikopo, ia, le faafeagaiga taulagi foi a Aiga ma Matua, le susuga foi i le faifeau a le Ekalesia Mamoga. Ia, o le a faaoo atu pea i ina. Ia, e 3 lava pisupo ma le 5 pusa paia, ia, ma le tutusi lea e 500. Taua, faafetai tele lava i lau susuga e leaga o oe o le, ia, o le tama faasau ma le, o le, o le taulaga soifua o le tatou nuu nei. Faafetai, faafetai i lou silasila foi, ia, e le gata i nei aua e le tulai ae, ia, o le tatou aiga foi lenei. Ia, o le meaalofa lea na po. Ia, o lau taitai, ia, e 3 pusa pisupo ma le 5 pusa i'a. Ia, o lau tufusi lea o lau pasese lea. Ia, o lea e matau atu, ia, o lea e i ai ia afioga i tamaitai sa o le tatou aoga o le Saint Peter. O Sister Lita lea ou te matau atu lea e mai, ia, ia, o lau taitai lea, 3 pusa pisupo ma le 5 pusa i'a. Terry. Peter. Ia. Ia, nga e ese se Saint Peter, ia. O Saint Terry po Saint Ia, lau afioga Sister Terry, faafetai, ia, malu ai fale, malu foi i fafo. Afioga faafetai le afio mai. E foi silasila, ia, o lau tai faaoso lea. Ia, 3 pusa pisupo ma le 5 pusa i'a. Ia, ma lou pasese lea ua faatoetusi atu. Faafetai le afio mai. Figa, faafetai. Faafetai lava lou silasila foi. Ia. Ia o oe foi o le taulaga soifua foi o le tatou nuu. Ae faigata o oe le faletua malolo manumalo. Ia, o lau taitai lea e lima pisa ia ma le tolu pisa ia ma lou pasese lea. Ia, leaga o lea sa maua foi i taeao nei, lau Afioga Kaiko, leaga o lau Afioga lea ua tu i le foe, lau Afioga i le Taitaifono. Ae a le paia maualuga i le Ekalesia. E leai e le mamaa fisi foi i lenei itu o le aiga. I lo outou tulai faaaloalo, ia o ai lenei aiga? Ia o le susuga ia Gapo ua outou silasila i le mafutaga ua toesea, ona o le malaga a le maliu ma le ola. Ia o lea ua outou alofa tulai lava. Faafetai o lea foi ua outou sautia i le ala i vaveao nei. Ia faafetai le alolofa, ia ua mafamafaga ai foi ia le ao pogisa sa faamuamua ai lenei itu o le aiga. O lea, alo mai lava lau Afioga i le Taitaifono, ia o le o lou tatai lea. Tusa ia, kolo pusi peisopo. Ia, ngā ua loa koe i te sei. Faamalu ngā, ia, se uma upu e kamilo atu i tua. Ia, ngā ua ke atu ngā vaega i lau Afioga i le Taitaifono Kaiko. Ia, ae leaga e faigata o le Matagaluega, ia o le Matagaluega o lea e faamalumalu e tele ou tiute tauave, e le faigofie. Ioe. Ia, o lea, ia, o le meaalofa lea, lea foi sa fai meaalofa mai le Matagaluega ma lau Afioga i le Taitaifono. Ia, o le alofa i le alofa e faatau alofa le alofa. Lea, ia, o le, o le meaalofa lea Gapo, ia, mo le Matagaluega. Ia, matau atu lava, ia, o lea e moi o le Ekalesia, ia, e ese lava le puniloa, ese le puni kafo. Lau Afioga Lesa, ia, o lea e te nopiai ai i totonu o mea a le Ekalesia ma e faamatua ai, ia, ua mamalu foi lenei aso i lou afio mai. Faafetai le afio mai a lau Afioga. Lea, ia, alo mai, o lau taitai lea, lua pusipusupo. Ia, ma lou pasese lea. Ia. Ia, tatou aufaipese. Ia, e se ao ka faalogoga i lenei taeao e ua pei ua ta oo i le lagi. I viiga ma pesepesega, ia, e ese le matagofie. Ia, leaga o le nuu nei, ia, leaga o le tatou nuu e alu atu ai le faifeisi. Ia, a o faifeau foi, ia, na outou silasila po o le susuga ia Tau, o tamai tamailima le faifeau e le, e le mai tamailima le faifeau i luga o le piano. Lea, ia, tatou aufaipese, faamalo, o le meaalofa lea Gapo ia te outou, tatou aufaipese. Ia, e te fulu pusa pisupo, ia, ma pusa i'a e legi ia e 40. Ia, o le teutusi lea ua uma ona, ia, e fai ifo lava e outou po o se siaki pe na ula koe i totonu, ia, o le meaalofa lena lea ua faateutusi atu. A po mo le tatou aufaipese. Ia. Ke o. Ia, fai ma oe, ioe. Ia, e le malaese ma ia ina mai nei. A sau ai nei, ia o lou aiga foi kei. E leaga e faigata ou tiute, leaga o lea e te tiute i luga i mea faalelagi. Ia, malo le faitaulaga. Ia, saga maua pea ni noka magagaia aua le aufaipese a le tatou nuu nei. Malo foi ia Teo le uso, tulou suafa Teo. Ia, ae faigata oe le taitai i le tatou aufaipese. Ia, o lou taitai lea, e tolu pusa pisupo, ia ma le lima pusa eleni. Ia, ia ma lou pasese lea. Ia, e uku ai lau sa. Ia, e te ua i ai se se misi i ka paau, e. Ia, o tulaga masani lava e. Pe afai o lea, ia, Mulae, Tapufua, Mouma, ia. Afai o lea, ia, faafetai. Ia, o Kaituleilagi, ia, ia malo le afio mai Kaituleilagi. Ia, o lau taitai lea ua tapenaina. Tasi pilisopo ma lua pusaia, ia, ma lou pasese lea ua faateutusi atu. Malo le afio mai. E i se isi malae, se vave mai lau polokalame. Ia, susuga Sui Taitai Pese, le susuga ia Mulipola. Ia. Mulipola, ia, tau. Ia, tau ia mea ia. Mau alu atu ma le kasi lua, ia ma le kasi kasi na alu atu i luga i le kosi. Ia. Afai o lea, ia faafetai. Ioe. Ia, afai e leai se ni keu a misi se isi, ia, o lea la e sau ai i luga le le afeaga. Ia, alu alu lea o se matou tala foi mai. Lenei aso i mea uma, ia, lea ua sisila le lagi, faafetai tele i lau Afioga Pakele, lau Afioga i le Taitai o le Sauniga. Ae le susu mai lea ee mai le nofo a faafeagaiga, faafeagaiga a Taulagi, le paia aiga ma tua, e a le aai a Fonoti, le paia lasilasi, ia, i le afio mai Kaisa, ia, le nofo a too foi i totonu o le Ekalesia, le afio o lau Afioga i le Taitaifono, ia, faletua malolo manumalo, tapaau ma aiga, lea ua tatou faatasi, e a le Ekalesia ma le tatou aufaipesia. Ia, o le matou tala e toe faafetaia lo outou agalelei ma lo outou alofa. Ia, o lea ua molimauina i le aso lenei ua mafanafana ai foi lenei itu o le aiga. E a uso ma tuafafine, o Gapou, faafetai tele, faafetai tele. O le a se mea ua aao i lenei aso? Ia, tau anga kalamasi nei, pau lava o mea ua aao i ai lenei aso, ia ua fesili atu i le Atua tali mai. Ia, kalamasi nei le Atua afifio mai, ia, e a le galuega fita sa gapatia ai foi, ia, lau Afioga i le Taitai o le Sauniga Patele, ia, ma le nofo a faafeagaiga. O lea, ia, tatou tatala i lenei aso. Alofagia e le Atua le tofa faale-Atua i lau Afioga, lau Afioga Patele, ia, tama le Matagaluega, ia, le nofo a faafeagaiga i lau Afioga i le Tiakono, ia, susuga i faafeagaiga, susuga ia Tau, ia, susuga ia Alofa, ia, ma si ou uso, tulou le susuga i le faifeau ia Taua, ia, faletua, ia, e a Tamaitai ia, mamalu ma le paia i le maualuga i le afio o Tapaau ma Aiga o lo o i totonu o le nofo a too i totonu o le Ekalesia ma le Aufaipese. Ia faapena le na i ai le agalelei o le Atua. Ioe. Ia, pau lava o lea, ia, tatou alofagia le, ia, le aso fiafia o Gapou. Ia, ai ua lona uiga e toe e toe apalai foi se isi tagata e alu atu e toe talogo ticket pe pe avatu le tusi apalai pe tofi sao mai i ina, ia, e ese se laualii ia e latalata atu i i, ua mafuli ma lenei aso tatou tatala, ia, o le tala masani e fai i le itu lea i Falealili i Fagaloa, lea ua tatou feiloai i luma i le agalelei o le Atua, tatou toe toe mavae foi i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le matou tala lea, e manuia tele lenei aso. Faamalo le fetalai Suafoa, se ligoligo foi lou fofoga. Ia la ua fai lou fofoga taumolimoli ma paia maualuga lenei itu o le aiga i ona suli ma ona feoi. Suli tele ma ona itu taulagi. Ae o le a faia lou vaivai fai ma fofoga taumolimoli le afioga ia Patele le taitai o le sauniga. Ia Manuele Manuele. Ia aemaise foi paia maualuga i le aufaigaluega totofi a le Atua. Aemaise o le Matagaluega, Taitaifono ma lona laulau. Matou na le agaga o le faafetai. Na le leo o le faafetai matou te momoli atu. Lea ua e tatala le ie sa taoto i lalo Ia aua ia moe onoono, lona suli ma lona feoi. Ae a le palapala malo aemaise o le seleni paia lea. A e leai se manuia ia Patele ma le aufaigaluega totofi a le Atua, Suafoa ma le tuaga aiga. Na o le Atua e tumu i sosia o faamanuiaga e faatele atu i tou maota ma tou A o le agaga fiafia lea ua alu loa lau faasoa, ua e faasolo mai i ituaiga o le o le Matagaluega aemaise le paia maualuga i aiga ia. O le tatalo lava ia, e faatumau i le Atua mea ua faamamaoina ona o le Atua ma Lona finagalo. Ia alofagia le Atua faiga malaga e faapena ona maua so nofoaga mauliola e faavavau. Ia, liu mai le ala o le lupe, e maua se tofa faale-Atua. E Mai ia Pakele ma lau faigaluega. Ia e ola le alofa ma le agalelei le Atua mai au Ia lenei aso. Ia, valaau atu i lau e faamanuia le tatou aso, o tatou taape ia, lau Afioga i le Ia, e le toe tele se tala, lea ua fetaui fola o talai lau fetalaiga e fai ma fofoga o le aiga, ia lea foi ua talifuaitau se tasi o tama matua o lenei Matagaluega, fai lea mo tatou. Ia, na e sisila fofoga o le Alii e le pogisa le lagi, i le taga a le Atua, ia, o le Atua na te faatino nei mea uma tatou te lafoa. Le Atua foi na toe faatumutumu mea ua toe faamaumau. Ia, leaga lea sa tatou o i le Alii, ia tatou faamaea ia i le Atua. Ia, Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Le Alii e pisapisa o lau fanau ona o le matagofie o oe ma lou alofa. Auala eseese ma taimi eseese e te mafutaina i matou. Ia, matou faafoi pea le viiga ia te oe. O le auga le Alii o lenei aso ma le matou faamoemoe, ia, o lou lava atalii, o lau auauna, o se uso, a o se tuagane ia i matou, ia tali lelei au ia i lou Malo e faavavau. Faamanuia i ona uso ma tuafafine ma aiga ma fanau. O a mea ua faagaogao ona o le latou faiaiga lelei ma lo latou alolofa ia te ia, ia, o oe lava o le Ekalesia. Toe faatutumu i ou lava taimi ma ou lava ala, ia, mea ua latou faamaumau ona o lou agalelei. Mafuta mai lou agaga i toega o lenei aso. A taape foi lau fanau, ia o oe lava matou te malu ai. Taitai ala oe, matou te oo ai ma taunuu i nofoaga ma aiga, ia, viia lou agalelei. O le tatalo ma le olega e ala ia Keriso, o lo matou Alii. Amene. Faatasi le Alii ma outou. Ia, faamanuia mai ia i tatou le Atua e ona le mana uma, le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ao.